Bonjour et bienvenue sur comprendre-choisir.com. Aujourd'hui, nous allons voir comment brancher un lave-linge. Sur Comprendre Choisir, retrouvez des réponses d'experts à toutes vos questions du quotidien. J'en ai marre d'avoir mon lave-linge dans la cuisine. Ça fait beaucoup trop de bruit. Et puis quand je veux le lancer la nuit, je dors pas. Pourquoi tu le descends pas au sous-sol? À cause de la plomberie. Elle est pas du tout adaptée. Oh, attends, c'est peut-être pas si compliqué que ça. On regarde. Et aujourd'hui, nous allons voir ensemble comment brancher un lave-linge. Voici les différentes étapes à suivre. Et le matériel dont vous aurez besoin. Un joint fibre, un kit robinet autoperceur, dit aussi autoforant, et d'une clé plate ou clé à molette. Étape 1. Branchez le lave-linge à l'alimentation en eau. Reliez l'embout du tuyau d'arrivée d'eau du lave-linge à l'orifice du robinet d'arrivée d'eau. Le branchement s'effectue en vissant le tuyau d'alimentation du lave-linge sur le robinet après y avoir mis un joint fibre. Ouvrez le robinet pour vérifier qu'il n'y a pas de fuite. Si le branchement fuit, vous pouvez enduire le pas de vis du robinet avec de la graisse de silicone pour en améliorer l'étanchéité. Desserrez les colliers de fixation de la canalisation et éloignez-la du mur. Choisissez l'endroit où vous allez installer la bride du robinet autoperceur et nettoyez cet emplacement avec de la laine d'acier. Dévissez le robinet de sa bride, puis démontez la bride. Placez-la à l'emplacement que vous avez choisi et nettoyez. Bloquez les vis de la bride. Vissez ensuite le robinet autoperceur dans la bride jusqu'à ce que vous perciez la canalisation. Le robinet est ainsi en position fermée. Maintenez le robinet en position verticale et serrez le contre-écrou à l'aide d'une clé plate. Le robinet doit être complètement fixé. Vissez l'embout du tuyau d'alimentation du lave-linge sur le pas de vis du robinet autoperceur. Ouvrez le robinet et vérifiez que l'installation ne fuit pas. Attention, ne branchez jamais votre lave-linge sur une canalisation d'eau chaude. Étape 2. Branchez le lave-linge à l'évacuation. Généralement, le tuyau d'évacuation est en PVC et muni d'un coude qui sert de siphon. Branchez le tuyau d'évacuation d'eau du lave-linge dans le tuyau d'évacuation général. Le tuyau d'évacuation d'eau du lave-linge ne doit pas être trop enfoncé dans le tuyau d'évacuation général pour éviter les reflux. Enfoncez-le suffisamment quand même dans le tuyau d'évacuation général pour que la pression de l'eau ne risque pas de l'éjecter. Étape 3. Branchez le lave-linge à l'alimentation électrique. Il doit être branché sur une prise de terre étanche, située à au moins 1 mètre du point d'eau. Cette prise doit être protégée par un coupe-circuit d'au moins 16 ampères. Pour des raisons de sécurité, n'utilisez pas de rallonge électrique. Et voilà, maintenant, c'est à vous de jouer. Oui, en effet, avec un robinet autoperceur, ça peut fonctionner. À bientôt sur comprendre-choisir.com. Pour trouver des réponses d'experts à vos questions du quotidien, rendez-vous sur Comprendre Choisir.